Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no los nrog kuv ua tsis tsawb kib noj. Tej tsis tsawb kib ces sawv daws yeej txawj txawj ua lawm tab sis mas hnub no kuv ua ces kuv lam ho muab thaij thaij thiab muab share share me ntsis recipe rau hauv no. Leej twg tsis tau txawj ua los ho muab coj mus xyaum ua, cov ho txawj txawj los los nrog kuv saib ua ke lom zem thiab nrog kuv noj ua ke na, ua tau kuj qab kawg li thiab. Es hnub no ces kuv lam muab los mus thaij thaij me ntsis no es kuv muab share me ntsis no leej twg tsis tau txawj muab coj mus xyaum ua na. Es ntawm no ces yog cov khoom kuv siv ua, cov ingredient kuv coj los tov ua na, kuv yeej muab txhua yam sau rau ntawm no ces yog nej ua raws no ces yeej ua tau noj ib yam nkaus thiab. Ces thib no ces kuv yuav muab cov moov, cov maj phaub thiab cov maj phaub muab kuav mos thiab cov maj phaub ua kuav coj los laub ua ke li ntawm no. Ces kuv yuav muab do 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 kom sib ntxaus kom tag ces mam tso cov sugar rau thiab, ces ho mam tso ntsev rau thiab. Ces muab do kom sib ntxaus kom tag ces mam li muab cov hmoov, hmoov txua laub rau thiab cov all purpose flour laub rau thiab. Ces mam muab cov hmoov nplaum, ib qho hmoov nplaum laub rau thiab. Ces no yog cov hmoov pob kws cornstarch na. Ces muab do kom sib ntxaus kom tag ces tso 1 teaspoon baking powder rau thiab. Ces muab do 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 no kom ntxaus kom tag ces muab cov maj phaub tas peb muab do do tom coj los mus laub rau lub tais ntawm no ces muab do kom sib sib ntxaus kom tag. Ces ib pliag yuav npaj muab coj los pleev cov txiv tsawb coj mus kib xwb yom. Ces ntawm no kuv tso 1 tablespoon cov sesame seed na. Ces thib no ces kuv muab cov txiv tsawb coj los mus ntim rau hnab yas no, kuv muab quav no, kuv muab rab riam nyias me ntsis kom nws pluav zog na yom. Muab nyias me ntsis kom nws pluav zog ces ib pliag muab coj mus pleev coj mus kib xwb. Yog muab nyias li no ces thaum yus noj ua tau lub txiv tsawb los noj ces zoo nkaus nws yuav qab tau muag muag dua na. Ces nej tsis nyias no yeej tsis ua cas yom, qhov no mas kuv nyiam nyias ces kuv thiaj muab nyias xwb. Ces muab ua li no ces ib pliag npaj coj mus pleev ces yuav muab coj mus kib xwb cov phooj ywg. Cov no ces ua yooj yim xwb, lam muab share share li no xwb, cov ho txawj txawj los txhob xav li cas los nrog kuv saib ua ke lom zem xwb na. Ces thaum muab pleev li no tag ces coj mus kib no xwb tiag. Tab sis thaum nej muab kib na nej txhob tso rau kub kub thiab na, nej muab tso rau medium heat xwb yom, tso rau medium qhov cub li nruab nrab no xwb ces kib tau thiaj zoo nkauj ntxim qab li no thiab na. Yog nej tso hluav taws loj loj ces nws yuav kub hnyiab thiab. Ces kuv kib ces kuv tsuas kib me ntsis no kom txaus tsev neeg noj xwb. Es ua tau los kuj ntxim qab kawg thiab, nrog kuv noj ua ke os. Es ua tsaug nej los saib qhov video no na.